Ацы къуыри Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр уынгӕй айстой бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ. Бирӕ цӕрджытӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Хъаст кӕнынц, ныр сӕ бырон кӕдӕм хӕссой, уый нӕй, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй бырон ласыны лӕггадӕн ӕхца ныридӕгӕн дӕр фидынц. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй айстой ӕрмӕст горӕты сӕйраг фӕндӕгтыл цы бырондӕттӕ уыд, уыдон. Бынӕттон администрацийы разамынды амындмӕ гӕсгӕ контейнертӕ хъуамӕ сӕйраг уынгтӕй цӕхгӕрмӕ уынгтӕм хаст ӕрцӕуой, фӕлӕ цӕрджыты кӕцыдӕр хай нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ хӕдзӕртты цур ӕвӕрд ӕрцӕуой контейнертӕ. Уавӕр аивынӕн ӕрхъуыды кодтой бырӕттӕ дзӕнгӕрӕджы ӕгъдауӕй ласын. Къуыри ӕртӕ хатты зилдзӕн сӕрмагонд хӕдтулгӕ, фӕлӕ бирӕтӕм уый дӕр ӕнцонвадат нӕ кӕсы. Кӕмӕн рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕй ахӕм фадат, чидӕртӕ та Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй къуыри ӕртӕ хатты ласын ӕгъгъӕд нӕу. Уымӕ гӕсгӕ адӕм тыхсынц, бирӕтӕ сӕ бырӕтты дзӕкъултӕ ныууадзынц, бырондӕттӕ раздӕр кӕм уыдысты, уым. Афтӕмӕй дзы ӕрӕмбырд вӕййы егъау кӕри. Администраци адӕмӕн баныфс кодта ацы фарст райхалын.